Minutes. Nagwapo kaya kitang mga importanteng kalakawan na kasubago. And medyo pati yan sa kuyang halanuhan ngunyan ibahon daw. Pero okay lang para at least kita po makapagatod sa inyo ng mga informasyon. Pagurulay-ulay niya to digdi sa log na sa tuyang programa Bicol Connection. Kaya banan ko niyan si Engineer Chaboy na obra sa main control. And siyempre sa transmitter side, si Engineer Abby Lindon Turalio, mga tugang yaon duman. Si Bert Cabrillas sa information, duman po sa transmitter side, bantang digdi sa muya si Jimmy Guanzon. Welcome kiraray matugang digdi sa programang ini po ang Bicol Connection. Ako po si JB June Verdi Floor. Nagpapabot sa inyo din maray na pagkaaga po sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Sa inman po kamong partikan Bicolandia and syempre sa inman kamong partikan probinsya nin Camarines Sur digdi sa Rinconada area. Welcome po. Digdi sa programa ini po ang Bicol Connection sa RPN VCKI. Okay, sige, salamat. And ngunyan aldaw, oy, dyan pala sa may party kang Matakon Libon, hali pa sa nakita dyan ngunyan aldaw po mga tugang. Aros ini pong padagos na pinagbubungkal kan main highway. Sabagay, dyan sa may party kang Matakon Libon, sakop man po yan kan 3rd Engineering District kan probinsya ng Albay kung day po ako nasasala. Aros parehas man, digdi sa Satuya. Iyo man po mga tugang, mala taligdingan sa barangay San Isidro, dyan po sa San Agustin, San Juan Baaw, padagos man po sa indang ginigibungon niya na widening, digdi sa Satuya mga tugang. Kaya ini pong bagay na ini saro po yan sa mga padagos ko niyan uurulayan. Bako sa nang pinag-uurulayan saro po yan mga tugang sa pwedeng sabihin kan mga kababayan niya to na talagang dagos-dagos na po ang pagtaupunin ano pa man na proyekto, lalo na po kan sa tuyang gobyerno. Digdi po sa siyudad Caniriga, good morning sa mga negosyante niya to dyan. And siyempre, sa iba pang mga nag-aantabay sa satuyang hunyan, digdi sa laog ka na satuyang programa, ini po ang Bicol Connection mga tugang. Magayunon po dyan sa may party kang Matakon, Libon, hiling mo po ang gayon na forma ka na mayon volcano. Mainit ngunyan, maliwanag ang kalangitan po dyan. Dahil mo maririparo, digdi sa may party kang nasabi ng lugar, digdi sa Libon, yan bagang kalabaan dyan, palaog ka sa Libon. Ilingon mo po na garo normal sa naman, nagkamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero kung yaon ka duman sa may Misi Bala Galis, Bongga Gali, as in duman sa may party kang Kamalig na Ginubatan, Santo Domingo, medyo talaga may hiling mo mga tugang na yaon po dyan ang gira, kini yung pag-alburuto po kan na bulkan mayon. Kaya nga ni ang Fibox ngunyan, madagos pa man giraray na nagpapatanid duman sa mga kababayan niya to na obserbaran. Hiro-hiro ko niyan kan bulkan mayon mga tugang. Sa ibong kan nangyayaring effusive eruption sa bulkan mayon mga tugang, ipinahayag ni Fibox resident volcanologist Paul Alanis na daipa kaipuhan itaas alert status ang bulkan sa alert level 4. Kaya mantinido po na nasa alert level number 3. Ini pong bulkan mayon mga tugang.
Mayo man pong indikasyon na kay po itaas ang alert status, mantang padagos na pinag-aadala na sin pighihiling ang mga parametros bago magdesisyon sa tuyang mga nanunungdan, lalo na sa tuyang resident volcanologist na si Dr. Paul Alanis po mga tugang. Sa pinaka-latest bulletin, yun yan napit sa 22, kasubago po yung alas 8 nin pagkaaga, na i-register po ang 8 dome collapse sa pyroclastic density current. O ini yung inaapod na PDC. Ini yung inaapod na PDC. Yan. Sa bulkan na mas halangkaw kumpara sa nairehistro kasudma na nasa 7 point o iguanin aros 299 na rockfall event, mantang 574 tonelada kan sulfur dioxide flux sa nakalipas pong 24 oras mga tugang. Bicol Connection Report. Aber daw, palagon muna niya to si Karondang Philip Baracena sa dugang na informasyon. Karondang Philip, buenos dias, amigo. Buenas tardes. Ano ang buenas tardes? Pambira ka? Perming hore. Perming hore ka? Perming hore and buenas. Buenas noches, buenas tardes, buenas... ano yan? Ay, bahala sinda. Sige. Kumusta? Basta noche buena. Noche buena. Iba man yun ang noche buena. Ay, ba? Pang Disyembre lang yan. Ano na? Pang Disyembre. Pang Disyembre, pang ano yan, kung igwa ka ng spaghetti, chup drink, asin iba pa, yan, noche buena. Buenos dias, buenas tardes, buenas, sarap mong buenas. So, buena, yun na, sige, go ahead, David, Karonda Philip. Tangon niya na pagkaldaw, sibot-sibot si Mayor Relacos sa pagpirma, kan mga pipirmahan niya sa iyang opisina. Ano yan, kabali na so mga job order, napipirmahan, mapasweldo na lamang. Ko aram, kung kabali na. Na nagkapirangal daw baga siya hali sa buhi, nawara. Nagsayin si Mayor Rayo Lacoste. Nagpasiring duman sa Metro Manila. Maray pa man yan, ano. Basta talagang opisyal, kanbanuan, chief executive, o kaya members kan Sangguniang Bayan, madaling magpasiring sa Manila. May lalakawon ngayon ako. Ano? Ngunyan, so ibaan aron nag-attender ng mga seminar o meeting si Vice Mayor Jofred Balagot saka itong iba pang mga konsyal. Alagad si Konsyal Villa Santo Nonato and then nag-iba duman sa grupo. Tapos kan maghali sa bote ni si Mayor Lacoste, Dumanawan Tanabuhi, ang ginibong acting mayor si Konsyal Raul Libardo. Ano yan? Top notcher? Bako. Oh. Tapos ginibo man na acting vice mayor si Konsyal Marlon Tabaldi. Yan so mga kaibanan kaya ninda sa grupo. Kaalyado. Kaalyado. Yan. Sa madaling... Pero ang top notcher si Konsyal Villa Nonato. Siya so top notcher. Dapat ko tayong ibinugtak na acting mayor kung isipon kung kan maghali si Mayor Rela Costes. Ano yan? Ano yan? Si Vice Mayor Jofred Balagot. Si Konsyal Nonato, kaalyado yan. Solo-solong oposisyon yun na panahon. Dahil talaga pwedeng paniwalaan ta solo-solong oposisyon. Saka bako man kaalyado. Sabi ni Konsyal Villanonato, nakailing ka naman yang privilege speech. Ipapaaram na sa Sangguniang Bayan Secretary antes ka mag-privilege speech tulong aldaw. Say ma-privilege speech ko tana. Saka saro nag-privilege speech siya manungod sa baliti.
O yan, nagkibo naman in bagong internal rules and procedure ang Sangguniang Bayan. May penalidad na duman sa mga ma-absent na kagawad. Kaya nga ni sabi ni Kagawad Villano Nato, sinda yan mapipinaran na kung minsan niya perming absent mo na si Vice Mayor Malak. Tapos ibang kagawad, si Kagawad Marlon Tabalde. Ngunyan kan yung nag-preside si Consul Marlon Tabalde bilang acting Vice Mayor, dahil napapakali. Pero perming nagkukurubog-kubog. Tana ta perming nagkukurubog-kubog. Dahil niya araman sa iyang gigibuhon bilang presiding officer. Ay. Basta Kaya talagang siya man giraray, subutan na pinapreside ini si Consul Villa Santawan nato. Basta ini si ang sulong posisyon ini si Kagawad Nonato. Bako. Oo. Ayun. O di siya man giraray nag-preside. Yes. O di mas maurog kaysa duman sa mga kuyan, sa mga kaalyado. Of course. Talagang of course. dinidebate nga ng Vice Mayor. Of course. So maurag ano yan? Ano yung abogado yan si Consul Nonato? Bako man, doktora. Pero kumbaga veterano naman siya pag abot yan sa Sangguniang Bayan na Banwanin. Gusto mong sabihin babae ini? Oo. I see. So gusto mong sabihin grabe ang sayang experience. Yes. Di ano ta dahil pinatukaw bilang kuyan ano yan, acting Vice Mayor. Wasang bakong kalyado. Yun lang. Ay ako pag ako naging mayor, dawa ba kong kalyado basta nasa tamang sistema yan gigibuhon ko. Ano? Osong-oso baga kaya na basta bakong kalyado, dahil ka ibubugtak i-appoint na acting mayor o vice mayor. Grabe talaga, no? Ninian politika digdi sa tuyang lugar. Kaya inian sa kuyang dulot sa inda. Di ba? Dalawa kami sa buhay mo. Kung ang hirog mo ay dalawa, pisain ng isa. Kakantahan ka pa kayanin, aray! Masaklapan na politika kung minsan masingagamit sa kaniriga. Sa'yo man. Grabe man ang hinanakit baga ni Consul Gigi Vargas ta hinaralian siya ng mga committee chairmanship. Okay yan. At least di siya mapapagal o di pag-abot kan karampanyahan by next election o ipahayag niya sa naman sa mga mga taga Sudad Caniriga kung tano ta siringan nangyari. Pero si Consul Villano Nato na buhi, naman tubot siya nalian kan tarong chairmanship na magulo. Okay. Na Committee on Market. Si An Committee on Market. Yes. Dapat ko tana tatap nat sir. Siya ko yan, Committee on Ways and Means. Appropriation. Yan, tama. Ay nako talaga ibang politika talaga. Philip, dahil ka na magkandidatong kapitan diyan Santo Domingo. Dahil na, mas kagawad dahil nako. Dahil na. Mas maray pang magkapitan ka sa radyo. Sabi ko mga presidente na lang ako sa Rabos. Dahil, ikan magpresidente sa Bicol Media. Aram kong dahil ka namimiling iniimbitaran. Ay, mas lalo man dyan magulo. Ay, talaga, oo. Ay, naka. Kung na mga pag-iriba minsan inaapod na yan ng 1/4. Naka talaga. Ay, kamuya mga oro 1/4. Ay, pambira niya ako. Duman lang ako sa sabi ni Soy, Kapitan, banga sana. Banga sana. Oo. Mas sa iguanod. Di dyan sa Banwaan kan buhi, talagang busy si Mayor Lacostingon yan. Oo. Ay,
aloy na daw akong dahil nakakabisita kay Mayor Lacoste. Dati, duman baga sa... Kahit itong nagkampangan kita, buhay pa si mga kairakan, kaibanan ta kita. Ano, na rin daw ito madudubli. May panahon kaya. May panahon. Pero sa mga dati, dahil na ito makakaiba. So, iba. Sabi nga ni Kan, panahon na pagkakataon. Panahon. Panahon din baga. Panahon kung makaulay mo dahil Kadakol kang... kampirming kung kadakol kaulay, harap mo niya na pagkaldaw, naghahali na sa nabaga sa mga ibang bisita sa Mayong grabe daan kaulay sa laog, pamira niya ako. Ang masakit niya ni kayo ni sa kung minsan ang mga kaulay sa laog, suluwas laog man sila, mga empleyado man sila kan munisipyo. Normal yan. Minsan nga ni Mayo. Minsan mga ni Mayo man kaulay. Sabihin sana, ay, busy nga si Mayor, at sa Mayor, busy na. Mayor at busy nga si Mayor. O di binaligtad na si Mayor nga busy. Pero nga yung Cebu. At ako niyang pinipirma na Butcher. Ay, grabe. Chiki. Siyempre. Siyempre kuya na naman kaya, kay po naman kan mga masurildo. Sa 22 na bagang ngunyan. Ngunyan pati, siyempre. So, mga empleyado, lalong-lalo na kung may mga magadwar. Correct. Dapat amay-amayan na pagpaluwasan Butcher. Pero si Mayor, Chiki. si Mayor Lacoste, di pa mo nagbabago. Ayun basta mahiling mo, automatic yan. Kakaulayon ka. Minsan kaya... Ang nagbabago lang, so na mga nakapalibot sa iya. So ko yan sa mga job order. So, itong mga sabi nga ni Kian, bantay, kalikasan. Sagip, kalikasan. Minsan kaya may mga alkalde kung tinatawanin dakulang posisyon, minsan kaya nagbabago. Pero si Mayor Lacoste palan, yun dati. Magbabago. Very good. Very good kung araw kayan Mayor Lacoste. Very good. Upakan niya to si Mayor Lacoste. Yung nag-uupak baga pambihira. Yun. Very good. Very good morning man kay dating konsyal Dr. Ramon Nonato. Ano yan? Yan ang ama ni Konsyal Nonato Kang Buhi, ning Tapnat sir. Esposa. Siyang esposa. Ay. Pero ining babae, pure na taga-buhi, si Konsyal Nonato. Taga Camarines Norte. Camarines Norte. Mas maurang na... pure na taga-buhi, si Dr. Ramon Nonato. Bastang mga dayuhan, marayan magserbita, masusupog yan sa mga namamanwaan. Pero pag dati na, taga dyan ka man sana, dyan ka maserbe, minsan, perming pawara-wara. Na kumayo nagkatusupgan. Anyway. Sino kaya ako? Digdi kaya. Ayaw na kaya akong katusupgan. Ang importante kayan, marayan sa iyang serbisyo, marayan sa iyang trabaho. Iyan ang linalauman kan banwaan. Correct. O syudad. Tama. Kung ano ang pwedeng i-ofrecer, anong pwedeng i-promisa. Kaya minsan, puro salamat sa promisa. Ay, yun talaga, so, araw kang dating alkalde. Pag abot sa itong mga promisa niya, nautom. Pero manangyari, ano ba? Ay, talaga, Araw nga ni kay Vice Mayor Jeffred Balagot, nakulbagaan na soya. Ako namin man niya, naglalaom kami. Tul-tul man niya ng kaulay. So pala niya, buladas man. Pero kan mga primerong latsada niya sa politika, maurag yan si Vice Mayor Jeffrey Balagot. Pero ngunyan, nabubuking na. Nabubuking na siya. Ayun. Taga Banwaanin Buhi. Bagong taga Banwaanin Buhi. Taga saan yan? Original na ko yan kaya? Pero Tagalog ba minsan?
Ah. Hindi yan nagsasabing taga-Banuanin buhi, Mm. pero pag nagtataram, puro Tagalog. Diba? Bako siyang original. Pero ang importante kaya, 6 months residency na siya, kaya nagkandidato na dyan. Oo, saka mga kapamilya na taga-Banuan man kan buhi. Ay, pati sa mga kapuso, taga-Banuan kan buhi. Yung mga kasurog na bulkan. Iyo, tama. Iwarig din magpaparaapod na bulkan mo sa Banuan kan buhi. Tao no, sige sa naman ko yan. Sige sa naman tuga-tuga. Yan. Estado man yan. Kan mga taga-Banuan kan buhi sa Carinconada area. Ay, pambihira yan. Sige sa tuga-tuga, no. Active pa yan ngayon. Nasa serbisyo pa siya. Suaki. So aki na. Pero Bulkan Mayon, yaw, nasa Legazpi. Baka. Sige. So, ini sabi, karon lang yun, nasa ko yung mga dugang na informasyon. May location, ini man si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much, Kikarondang Philip Baracena. Minsan makonsuelong magpaabot nin report si Karundang Philip Baracena. Kadakol kan sa iyang mga nanonodan. Ano ba yung nasa luwas? Kaya ako nakukonsulan kay Karundang Philip Baracena pag iyan nagpapaabot nin informasyon. Maray na po yan. Si Mayor Ray Lacoste pala, busy ngunyan sa pagpirma nin manlain-lain na dokumento, arog kan cheque, asin iba pa. Naghali kaya si Mayor Lacoste, nagpasiring duman sa Metro Manila. Igwang pinaglakaw mga tugang. Sa isip ko'y gumugulo. Ano daw ngayon yan mamundumanan sa imong background? Ayun na yan. Bueno mga tugang, oras tango niyan. Ikaw na lang kita nin 2 minutes before 10 o'clock nin pagkaaga. Digdi po sa laogan sa tuyang programa. So pinaka-latest bulletin kan Mayon Volcano ha. Na-register po ang 8 dome collapse sa pyroclastic density current o kaya PDC. Oy, good morning para lang kay Manoy Chengsi. Nagpaparagwapo sana daw medyo kinukulang nan sa iyang ampupuro. Good morning. Okay, sige. Pasensya na, joke lang. Ikaw naman. Mantinido po mga tugang, nagpapadagos ang maluyang pagbugakan na lava hali po sa Summit Crater. Huli po kan padagos na pagbabakan laba sa Miisi asin Bongga Galis po. Mantinido ang maximum length na nasa 2.5 kilometers duman sa Misi Gali asin man 1.8 kilometers o kilometers haliman sa Bongga Gali. Hali po sa crater nagayo kan Bulkan Mayon, mantang maabot man sa 3.3 kilometers ang nairegistrong pag-collapse kan debris. O minabot man po sa 750 metros ang naobserbahan na steam-laden plumes kan Bulkan na napaduman sa direksyon sa southwest padagos man ang deformation kan Bulkan Mayon. Kaya medyo kuyanan Bulkan ngunyan na agang ini sa mga oras na hilingin po rin doon magayon an kamugtakan kan Bulkan Mayon unless kung kamuyaon dyan sa may parte kang Santo Domingo, Ginubatan, Kamalig, taharaning na po yan sa Bulkan Mayon ay kuha ka munin mahiling na mga nagtataga luwas na laba mga tugang. Kaya sabi ka ni ba, huwag sanang lumala, maging kalmado ka lang, Mayon Volcano. So ayan po ang pinaka-latest development or bulletin kan Mayon Volcano. Pero ang sabi kan Feebox, medyo naapektaran na po kan abnormalidad kan bulkan ang mga water sources sa palibot po kay ni. Yan lang ang pinaka-dipisil po dyan mga tugang. Sabi ni Mariton Bornas kan Feebox po mga tugang,
Ang nasabi ng sitwasyon, bakuman perming nangyayari huli sa seasonal. Ang paglangkaw, asin pagbaba kan level, kan nasabi ng tubig. Sabi ni Bornas, na kan taon 1993, kan makigwan in eruption ng vulkan, duman nakigwan in significant changes sa level po kan tubig mga tugang. Tayo ni po palan kada taon nagkakaigwanin na quarterly na pagsukol po sa level kan tubig. Asin, basado sa indang pinaka-ultimong datos, igwanin duwang sources nin tubig na nagbababa sa sukol. Yan. Sa ngunyan, nagpapadagos pa man giraray ang pagsukol kan water sources sa manlain-lain na lugar sa nasabi ng probinsya. Nagirumduman ko kan kami po magpatugdok nin tubig. So ginamit ming tubo, nag-abot sa 28, abot ng 30 tubo pa irarom mga tugang. Nagluluwas sa tubig, medyo init-init. Abot mo niyan, igwa pa kami, duman sa barangay may, igwa pa nin tubig na medyo nag-iinit ang pagluwas kan tubig, kaya masiramon magkarigos pag halik ka sa trabaho, tasabi kan mga gurang, dahil ka ngaya mapapasma kan tubig na yan. So yan almost 28, abot ng 30 tubo ang nakairarong mga tugang. Kaya sabi nga ni kan mga nakakaaraman, baka ngaya iyan hali mismo duman sa may itong padiretso ngayon duman sa bulkan mayon, mainit ngayon tubig na nagluluwas mga tugang. Duman po sa pinag-ibo mong gripo, duman sa Samuyang Barangay. Kaya nagirumduman ko dyan sa palibot kan bulkan mayon, padagosan pagsukol, kan Fibox, ninhulita igwapong sinasabing pagbaba o kaya paglangkaw, asin pagbaba kan level kan tubig dyan po sa nasabi ng lugar. Minamahal kita ng higit sa aking buhay. Ram sa nakan musik. Wala. Ay, may kuyan kita, may attender pa lang kita nin local school board June 20 23 or okay, sige. Gayong ikaw. Okay, may nag-message kaya sa kuya hali dyan sa opisina kan alkalde. Ang lahat Oy, good morning kay Mayor Jeff Biseño. ayaw mo lang ang Nag-aantabay po dyan sa dyan po sa kaysa opisina. Pati si Bimbim Barameda, sa mga empleyado po dyan, mga tugang, marhay na pagkagala lang po sa inyo. Minsan na nagpasiring kita dyan sa lugar ninda. Dyan sa taas. Alaw na medya paman pala na dyan sa Office of the Municipal Mayor and Local School Board Monthly Meeting. Ngayon na pet sa 22 kan bulan na Hunyo 2023. Sige. Good morning kay Manay Els dyan po sa Office of the Mayor. Dyan po sa Banwaanin na Bao, Camarines Sur po mga tugang. Oras na ganyan, 5 minutes na po makalipas sa oras na alas 10 nin na pagkaaga. ay sabay Padagos sa Bragaan Tabay, digdi sa laog ka na sa tuyang programa. wala Digdi sa RPN DCKI. Magbabalik pa ba ang tamis ng pagmamahalan ng Ano nga yata araw kaya ang sa imong background? aking mahal? Sabi ko, okay lang yan. May yung problema kaya. Wala ang puso Ay, medyo ang water source sa nagbaba po to 30 to 40% huli sa El Nino and Mayon volcano unrest po mga tugang. Naku. tulong mo.
Diyan po, lalo na po dyan sa probinsya kan Albay. Medyo may epekto po talaga. Ini yung, kuyan, ining pagalburuto po kan Bulkan Mayon. Ang puso ko, ang lahat pala'y di totoo. Pero digdi po sa Satuya, sa probinsya nin Camarines Sur, ay mayo man pong problema mga tugang. Kaysa Ano data buyong nagsasagyanan sa kuyang halanuhan. kang kailan Kaso banggi ko pa ini na riparo. Garo buyong nagsasagyan. Pati sa kuyang pagtaram, bigla na sa nang maabo. Baka sabihin nindo may COVID, mayo man po ha. puso ko, ang lahat Sa iba pang mga bareta niya tungon yan po mga tugang sa laukan sa tuyang programa digdi sa Bicol Connection na program. Oy, dyan po pala sa Banwaanin na Bao, Camarines Sur, kasudma. Kan nagtalikod na daw, nagkaigwapo nin pagbisita. Kan mga estudyante kan grade 2 dyan po sa San Vicente Elementary School sa Barangay San Vicente, Bao. Ini po in connection kan 2023 World Day Celebration Against Child Labor digdi sa Pilipinas. Ini baga sa pinagtukar niya to mga tugang kung pira po ang datos sin igwa pa man giraray mga tugang na nagkakaigwanin pagpatrabaho kan mga aki mga tugang. Kaya an banwaan kan Bao, ang PNP, padagos man po sinda sa paggibo kan sa indang obligasyon. Tanganing magtaonin man lain-lain na mensahe, lalo na po sa mga estudyante dyan po sa Banwaanin Bao, Camarines Sur. Dali na po dali na kamong magbakasyon. Siguro by July, second week of July, magbabakasyon na. Pero ining private mga tugang, ayunot na po sindang nagbakasyon ang mga private school. Pero ining mga nasa pang publiko, abot ngunyan, dahi pa po. Kaya dahi pa nga ni nagkakiguanin graduation, recognition, duman sa mga kakian mga tugang. Kaya medyo igwapanin pirang aldaw. Kaya siguro mga abot pang first week, kan bulan na Hulyo po mga tugang. Okay, sige. Good morning sa mga nag-aantabay ngunyan digdi sa tuyang programa. Halos matatapos naman po ang manline-line na events na ginigibo po o ginibo digdi sa Ciudad Caniriga in connection man kan Pintakasi Fiesta tabot ngunyan. Igwapa po nin mga pakawat mga tugang. Kaso udma, so Arriba Iriga Pintakasi Football Tournament. Very exciting mga tugang so nangyari. Igwa na po nin mga nanggarana under 13 mixed category. Ito pong Arriba Iriga Juniors A, Iriga City, yun po ang nakaguno nin primerong lugar. Second place, Junior B. And third place, George Barlin Jr. from Bao, Camarines Sur. Tapos Junior Footballeros, kan Nabwa, Piña Francia United, kan Tigaon, and Saint Anne FC, kan Magaram. Sa girls category, nakaguno digdi first place yun, Majestic Explorer, Iriga City. Tapos ang second place, so San Cayetano Futsal Club, dyan sa Bao. And third place, Piña Francia Girls, Naga City. And RNTVS Girls, Iriga City. Itong under 17 boys category mga tugang, nakuha kan NCF Tigers kan Naga, first place. Sinundan kan Arriba Iriga, second place, and Team Albay FC. Albay Catanduanes Sorsogon, third place mga tugang. Ayan po Kaya congratulations to all the winners and the participants of the Arriba Iriga Pintakasi Football Tournament 2023. Na pinaggibo po mga tugang
sa Iriga South Central School sa Santo Domingo, Iriga City kan June 18 pa. Pero kasood ma, nagkaigwa na po nin awardings. Yan, congratulations sa Indo po gabos na mga nanggarana. So mga day nanggarana, better luck next time na sana po, dadakol pa man na panahon. Ay, si Efren Bata Reyes, nakipagkawat po sa billiard, ini pong si Joshua Ibron Servino kan Barangay San Nicolas, Iriga City. Yupan na kay score in 6-4 victory kontra sa living legend na si Efren Bata Reyes. Baka day daw kayan muna si Efren Bata naglaylo. Tangani sa ng at least kayan nakipaglaban man siya. Nakapag-discover din bagong player naman sa billiard mga tugang. Ini po, durante sa ginibong Mayor's Cup Billiard Tournament, duman po sa Sipukot, Camarines Sur. Ang hain, ini pong nanggana, kinokonsiderar na sinasabing significant accomplishment of the local player since Reyes. Siya po ang sinasabing the greatest pool players of all times. Kaya congratulations kay Joshua Ibron Servino kan San Nicolas, Iriga City. Dinaog niya si Efren Bata Reyes po mga tugang. Good luck Good luck Joshua. Pero at least nakakalaban mo si Efren Bata. Okay lang na ba daw? Basta importante na kalaban, nakakawat so pinaka inaapod na the greatest pool player of all time. Diba? Kaya congratulations kay Joshua kan San Nicolas, Iriga City. Duman pala niniginibo sa Sipukot mga tugang. Iguana po kita nin bali 12 minutos na po makali sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Gusto ko mo nag-aantamay di sa Bicol Connection program po mga tugang. Puso at damdamin ay saktan, gayong ikaw lamang ang tanging minahal. Pinaibig mo lang ang puso ko, ang lahat pala'y di totoo. Sayang lang ang sumbat ang ako. Ay, dahil ko kaya ini na ipaabotan report na ini, kasood ma, gwapo ni nagkarambola na magkapirang lulunadan mga tugang. Mga alas 6:03 nin hapon, duman po sa Zone 4, Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Entry po mga tugang kan motor na naman, karambola. Tapos sa van, L300, duman po sa sabi ng pangyayari po mga tugang. Duman sa may Zone 4, Kananayan, Pili, Camarines Sur. Kaya maglikay po pag nagmomotor, mga drivers, ano pa man na bihikulan sa indong pinagdadara, ay kaipuhan na maglikay na sana po. Tanganing makaiwas sa man na pwedeng sapo na disgrasya. Abot bagang ngunyan, dahil pagiraray natatapos yung ining nagluwas bagang informasyon, nasubuot, pinagsaklot ka na suwang. Digdi sa Rinconada area. Ako'y minsan Sinaklot da kan aswang an 6 anyos na aki digdi sa Rinconada. may dugis niya. Sabi kanina, sa mga istorya bagang nagruluwas, na nagpaaram da an aki kay ining lalaki na masiyar alagad nagbuelta. Kung o kaya dahi na nagbuelta, kaya hinanap ninda. Pagkaaga, nakuha sa may Batangan, kaya Batangan San Ramon, Buhi. Ano daw nangyari, Ang lahat, bakit ko? At
Pati ining mga bado, pinahiling na iguanin kamros. Alanganan sa puso Nako talaga, oh. Naniniwala pa man kamo sa aswang. kailan Pero ano iba, dahil naniniwala. Ano iba, naniniwala pa man girara. pag-ibig ko. Paguna ako, kanaki kami, inistoryan kami about sa aswang. Abot lang to sa istorya. Pero, ngunyan palan, igwa pa man nangyayari. Akin, di ko akalain ako'y iyong Grabe ano. mahalin. Kulang na pagsuyo, ipangako sa puso ko na hindi magbabago ang bulag na Anyway, aki kaya suko yan. Pero, kung holiness na to, sabi yun, ay baka ngaya nakipagtagpuan sana sa iyang boyfriend. Di ba? Pero taaki, di ba? Nagistorya man siguro sa ina, yun. Naniniwala mga tugang sa pangyayaring ito. Anyway, kung ano man po yan, halaton tanasana kung talagang totoo, ini pong nagluwas na impormasyon na sarong 6 anyos na aki sinaklot nin aswang. nagmahal. Gabi ko iniwan. Sa ngunyan po, dahil sa nakakamati na po kita, nakakaranas na po kita nin pagparauran-uran po mga tugang. Ini naman pong pwedeng magluwas na helang, ini pong dengue. Kaya siguro po sa mga palibot kan sa indong harong, sa mga barangay official, inigos po kamo na magpalinig po sa indong barangay. May mga kanal patingon niya na barado, ha? Minsan, iguanganing kanal na aros ko yan na tambo na po nindaga. Kaya si mga barangay official na kon kamo nagmamawot pa man sa ng kumandidato this coming election, magpakitang gilas na po kamo. Ano? Na pagsuyo, ipangako Pakitang gilas na po kamo na magpalinig to sa indong barangay. babago ang bulag Ang mga constituentes po nindo, pag nahiling po kamong may gusto niya si Kagawad, ano daw niya kung ibelta ta. Pero ngunyan, garo nalilingaw na po kamo. Di ilikayan tanaman po na ano sa to yung mga aki sa Laugkan Barangay, makamati po nin helang, arog po kan helang nin kuyan, nin dengue. Ini pong helang na dengue mga tugang, nag-star po yan duman sa mga kanal na igwa po nin tubig na na-stock. Yan po iniitlugan ninda. As in, malay niya to kung yan po may daradarang virus, lalo na po ngunyan, baka pag nakagat po ang aki, tinugpaan kan namok, magkaigwanin rashes, magkakalintura, baka po yan gikanan o sinasabi ng dengue. Kung igwanin mga araw kayo na simptomas, di daron po tulos nindo sa pinakaraning health center o kaya doktor po nindo. Tangon yan po, sige na po anuran-uran. May mga kanal patingon yan na day na po na lilinigan dahil tinakupan na po nin haros 4 na pulgadang semento. Mambira naman kayang ipinagkagyan. Pagka ibog na maray, day na po maalsanin 2 katawo, tulo. Itong nakakatakop sa kanal mga tugang, day na po nalilinigan. Diyan po inaagihan kan mga maating tubig pasiring patabi po sa mga nagkakakan. Kaya kay po ang mga barangay official, kamo na po ang maggibunin paging si mga kanal na natatakupan na po ngunyan na day na nalilinigan, dapat kayan mapalinigan. ako may
ingatan niya to na magkabiriktima po ining mga aki niya to kan helang na dengue po mga tugang. Sa harong si mga mister, mga misis, kay puan man na linigon po ang mga kuyan. Linigon po itong mga nasa alulod. Yan. Ang aning sa mga naistakan po dyan, ayan po, malinigan sa mga naistak po dyan na makadire-diretso po ang tubig. Dyan po sa nasabi ng mga alulod po kan sa indong harong. Importante po yan, ngunyan, kalinigan. Kaya po na, ini po ang dapat na tawan niya to nin action po mga tugang ngunya na mga panahon ta irakman kung mabiktima mismo ang sindong aki nin helang na dengue mga tugang. Maray na paggaga kay Manay Betsy Odabar dyan po sa Hong Kong. Salamat na maray sa parating pagantabay po sa laukan na sa tuyang programa. And si Manay Eileen Apan, Jovi Gonzales Lotivio, good morning po. Sabi niya, good morning po, salamat. Si Mate Lani Saliena, maray na to mate. Salamat po ha. Kamusta po kamo dyan na mga nag-aantabay digdi sa laukan sa tuyang program? And kadakol pa po kitang mga tagapagantabay po digdi sa laukan sa tuyang programa mga tugang. Si Kuyan, si Gary Naldo Alanis, si Mark Canoto, o si Andy kaya Provincial Director Charito Bahaw, yan. Kay Robert Badong Jr., si Jolly Regala, Birdie Flor, Ermilo Abocar Inocencio, and si Asuncion Esplana Rimpi, si Perry Navarro. Mga nag-aantabay digdi sa tuyang programa. Si dating City Councilor Sofronio Sani Maestrado, sir. Pinsan, maray na pagkaaga. Dyan po sa residensya mo, salamat. Si Ligaya Ortiz Binabay dyan sa Negros City. Nag-aantabay. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Salamat. Salamat na marahay. Dahil po kamo nagsasawang dawa kami arog kay ni diretson sa indong pagdalan po sa muya. Sa paginin Facebook Live, Twitter, YouTube, pwede po nindong i-subscribe sa muyang YouTube channel or i-like, i-share, i-follow. Asin po, pwede po nindong i-subscribe yan. Sige, salamat po sa indo po gabos na mga nag-aantamay, digdi po sa laugan sa tuyang programa. Okay, 25 minutes na po mga tugang makalampas sa oras na alas 10 ni na pagkaaga at sa lagpukan sa tuyang programa. And pabutan ko si Ninya Salve. Yan, dyan po sa DepEd Division Ken Camarines Sur, si Manuel June Kalsada dyan po sa Gawa, si Municipal Councilor Sheila Akid. Good morning po sa Indogabos na nag-aantabay digdi po sa laukan sa tuyang programa. And siyempre,
Kadakol pa kitang mga babati unat yan mga tugang sa pagpapadagos sa tuyang pong programa. Okay, so ano ini, tagwanin mga ipinag-forward sa tuyang mga informasyon. Siguro at siya na po iyan, digdi po sa lawag kan sa tuyang pagribanan ngunya na aldaw po mga tugang. And kulibat ko palan, po mga tugang, gusto ko lang ipaabot po ining obituary notice na ipanadara po digdi sa RPN DCKI. Ini pong pinapay sa mga nakakabisto, mga partidaryos, mga amigos, amigas, na si Gregorio Vidal Hobe. Ini po nagadanakan June 14, 2023, napapatentehan sa iyang harong sa San Vicente Sur, Irigas City. Sa iya pong lubong gigiboon sa Biyernes, June 23, 2023, alas 8 nin pagkaaga. Misa gigiboon sa San Antonio de Padua Parish, asin ilulubong po sa San Francisco Cemetery. Hali po yan ki Jolly Hobe Blanco an aki kan gadan po mga tugang. Sarong public service announcement na pinaabot po digdi sa RPN DCKI mga tugang. Si Manay Nimya Lumeda, maray na pag-aga po kay Manay Nimya. Yan. And si Sonia Pontanares, yan, mga nag-aantabay sa tuya sa lawgan programa mga tugang digdi sa RPN DCKI. Okay. Mientras tanto, sa iba pang mga pagbabareta, mga impormasyon mga tugang niya na pagkaaga, dyan po sa ini pong Dole Bicol mga tugang, tanag kay gwapo nin launching kaso udma kaan sa indang negosyo time na gustong sabihin, may temang doing business in the new normal. Sabi kan Department of Trade and Industry, asin kan Department of Labor and Employment, Dole Bicol, na nakakabangon pa sana ang labor and the business sector sa epekto kan pandemya COVID-19 po mga tugang. Sabi po kan DTI Bicol, sabi ni Director Dindo Nabol, sa mga mayor na naapektaran, iyo pa ang sektor nin pagninegosyo. Lalo na itong mga medium, itong MSMEs. Yan. Alagad dahil sa padagos na pagtabang kan gobyerno, maugma, sindan, nulita, balik na ini sa normal mga tugang. Arap po nindo, nahiling taman kung gorano talaga kabisan sa tuyang lugar, at sa tuyang probinsya, at sa tuyang mga lugar, syudad man yan o banwaan. Kung negosyo po ang pag-uusipan. Saro sa mga measure na masasabi ta, nagdakol po ang nag-registered, nagrehistro sa DTI. Ini po naglangkaw nin 16% kumpara sa parehong periodo last year. Sigun po ki Nabol. Pati sa Dole, ini po ang sa indang nahihiling. Sabi nga ni Department of Labor and Employment Assistant Regional Director Imelda Romanillos, kung ikukumpara ngayon kan nakalihis na pandemya and COVID-19, mas dakol ngayon yan ang job opportunities in programa para po sa mga obrero. Igwaman po nin ko yan, pangkabuhayan. Sa mga nasa saradit na business, gusto na sanang mag-business mga tugang dawin saradit, ta nagtatauman na nin financial assistance.
kung anong kaipuan nindang tools, kits, kahalis sa Department of Labor Employment and sa DTI. Nagtatabang man po sa kuya ninda, lakaw kan mga papilis, mga malakaw nin kaya nin business permit po mga tugang ta, importante po yan. Ang mga permit, kung ika po makaagnin negosyo, ano man na klaseng negosyo po yan mga tugang. Siyempre, makuha ka nin DTI permit. Pag makuha ka nin business permit, kung mayo ka nin DTI, masasakitan kang maglakaw kan mga papeles mga tugang. Kaya saro po yan. Sa sinasabi kang DTI ngunyan kandolin na medyo ngaya tuminias-taas po ang porsyentahe kan mga nagbugtak ni negosyo ngunyan pong post-pandemic. Nakamati po kita nin grabing kadipisilan durante kan binisita kita kan pandemya kan COVID-19 digdi po sa interong ronakan Pilipinas igwangan inin mga kababayan kitang nawaran po nin trabaho dahil sa mga kumpanya nagsarado. So iba dahil na makabuelta sa trabaho ninulita maayo naman sindang malulunadan na bihikulo. Kaya man kan panahon kan pandemic, kadakol po nin mga nag-isip na mag-income dawa sa laog kan harong. Kaya digdito na po nahiling sa mga mga pinagninegosyong kakakanon, sa mga pinagdi-deliver sana kung sain-sain. Ayan po ang saro sa mga nanodan kan sa tuyang mga kababayan na magkaigwanin negosyo. Magkaigwanin negosyo sa diri nindang harong mga tugang. Mga nagdi-deliver. Kita nga ni nakapag-deliver man po kita mga tugang. Mga order na puto, kung ano-anong mga itong kakakanon. Dahil sa pandemic mga tugang, iyan po ang linauman, inasahan kan sa tuyang mga namamanuan, tanawaran ng trabaho. Dawangan niya unso ayuda kan gobyerno and sa paagi kan mga lokal na gobyerno, local government units, mga ayuda, 5 kilos, 3 kilos, may mga manlain-lain na mga dilata sinibapa. Huli kan day po nakaluwas si mga harong, perming yaon sana sa laog. Huli nga ni kan sinasabing COVID-19. minutos po mga tugang bago magabot ang oras na alas 11 nin pagkaaga. Nagdi sa laog kan sa tuyang programa. Oy, viral ngunyan baga. So, sarong halangkaw na official kan simbahan katoliko. May dugis niya About po sa ginigibo sa proper liturgical gesture po mga tugang durante kan misa. kamuhit Ini po si Archbishop po si Palma kan Cebu. Nagpahayag na pansin ang lahat. mapadapit po sa pagkukumunyon. So, ginigibong gesture kan mga tao. Dati-dati makaraputanin kamot pag recite kan the Lord's Prayer o kaya sa Our Father. Gawa po nin ginibo sa Plenary Assembly kan Catholic Bishop Conference of the Philippines na garo day na po
ipapasunod sa pagkaraputan nin kamot po mga tugang. Ayan. May pagbabago, no? Kung narin ini ipapautob, asinan sabi sa mga nagtutubod niya, faithful to instead join his or her own hands as the priest extend his hands in prayer. Arugo na po mga tugang. Kaya kung ano man po ang magiging kaluluwasan digdi po sa bagay na ini, may pagbabago pag-abot po sa pag-recite kan Our Father. Dati kinakanta po yan, nagkakaraputan nin kamot. O nganyan, tutukdaan na sa nakita kung paano po ang gesture, ang gigibuhon ta. Pag-abot po kan pag-recite na po kan Our Father sa mga simbahan Katoliko po mga tugang. Na hindi magbabago ang bulag na damdamin mo. Walang kapagsuyo, ipangako sa puso ko na Hindi man pong dapit digdi sa mandatory ROTC. pag-ibig. May mga nagpatutulod kayo ni mga tugang na garo optional with optional ROTC. Ini pong dati-dati baga usong-uso yan sa mga high school, college, ano? Ngunyan si Congressman Rufus Rodriguez po mga tugang nagsunod po nin bill na maggibo po nin inapod na mandatory citizen service training for college student with an optional reserve officer training course po mga tugang. Hindi po ang proposal. Propose duman sa House Bill 6687 na pinag-aprobaran na po kan House of Representatives. Ang ngunyan, yaw na po duman sa Senado po mga tugang. At gusto kaya bagang ibelta ini pong ROTC sa mga eskwelahan po mga tugang. Kita kanto, naka-experience kita kan CAT, pag-college sa ROTC. Ngayon, bigla baga itong hinali. Ang ngayon, gusto na naman po ninda mga tugang na ibalik ini pong mapadapit po digdi sa nasabi ng ROTC mga tugang. Kaya nasa Senado na po yan, may optional na pwedeng gibuhon kan mga estudyante. Ini pong ROTC, WATC. Kan sa tuyang nasyon Pilipinas. Kan nawara ngayon ROTC, WATC, garo ngayon nawara naman si ko yan. Nawara naman si Naibada. So, man ini pong ROTC mga tugang. Digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Okay. Ini pala na mga dating MILF, MNLF mga tugang, tinawa na po nin pagkakataon na makalaog na po sa PNP. Ini po ang oportunidad na makalaog sa PNP organization sa mga dating miyembro kan MILF as in MNLF. Si Police Colonel Jean Fajardo ang PNP spokesperson na paggali sa 11,000 na miyembro kan MILF as in MNLF, nagserarom na po sa Special Qualifying Exam kan NPC, National Police Commission kan May 2022, 7,000 palandig di nakapasar asin ang 1,000 igwanin endorsement na kanbang sa Moro government po mga tugang.
Kaya ngunyan sa mga aplikante, nagsasairarom na po sa physical examination, medical examination as in background checking. Kung nakapasar ka mo sa BMI, ma-proceed ka mo sa next step kani. Alagad kung mabagsak ka mo sa BMI, pasa na, dahil na ka mo pwedeng mag-proceed sa mga masunod pang requirements. Kabali naman itong complete background examination para aramon man sa mga background kan mga aplikante. Para hilingon, baka may mga previously criminal records man, sabi ni Colonel Fajardo. Kabase man po sa tagapagtaram na kapalaman ang Special Recruitment sa Republic Act 11054 o Organic Law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, mga tugang. Tinawan doon kayo ng pagkakataon kan mga dating miyembro kan MILF as in MNLF maging parte kan pagpapatinir kan katulinungan po duman sa Mindanao. So ayan po naging payag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo digdi po sa nasabi ng bagay na ini po mga tugang. Kaya kuning kaso na dagos-dagos na po ini mga tugang, kakaiba na kan dating mga rebelde sa tuyang mga otoridad, mga miyembros kan PNP. Solamente 17 minutos mga tugang bago mag 11 o'clock nin pagkaaga ay duman man sa kuyan naglalatawa na po ang batos duman sa Taal Lake, senyales kan pagputok kan bulkan ba? Pero masabay man digdi sa bulkan mayon. Ini man po ang sabi kan PHIVOLCS Taal Volcano Observatory na mayong kinaraman sa alert level kan bulkan at nagluliyap dang video kan ladawan sa social media kan mga batong nahiling na naglalataw sa Taal Lake, mga tugang, na nagresulta daw sa paggandal kan mga residente as in turista. Nasabi ng mga buoyant na bato inapod na skorya ang mga bagay hali sa mga nakalipas na pagsabog kan bulkan. Ganyan, nasa alert level 1 man ang bulkan Taal, mga tugang, na pwede man magkaigwa nin posibleng dulot kan steam driven o gas driven o kaya phreatic explosion as in pagbuga kan bulkan. Sarbay-sabay ini pong bulkan. Kaya ngunyan sa tuyang mga nasa PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, duman man sa Taal Volcano Observatory, digdi sa Mayon Volcano, mga resident man niya to digdi padagos na naghihiling kini yung pagalburuto, mga tugang, kan mga bulkan ngunya na mga panahon. Sa pagsuyo mo di ko malimutan. Dali na po kita magparap, 15 minutos na sana mga tugang bago mag-abot ang oras na 11. Grabe ngunyan manghirit pati nawara pati si grabe man ngunyan rigo doon mga tugang sa show business. So magkarlaban ng mga network ito, ngunyan nagsasararo na. Ini po dahil sa negosyo. Yun. Kung magiramdaman nindo, pinunan sa napukan paghali kan tulong hade sa noontime show. Tito Vic and Joey, as in mga pag-iriba, na naghali duman sa dating producer kan Itbulaga na Tape Incorporated. So gustong sabihon, haliw na da si Raisa, si Maine,
So iba pang mga host, ribaya na. Di na gusto si TBJ. Kaya nagdesisyon na maghali na sana sa Tape Incorporated. Nasa diri kan produce kan mga Halusos family. Si Tubiera, siya po ang namamayo kan Tape Incorporated man, pero mayo na bagang bareta. Noon niya, naglipat na duman sa sarong network ng television, so 5. Duman na. Samantalang showtime, yaon duman sa 5, alas 12, pero pinagribay na kan management kan TV5. Di alas 12 na, so Dabarkads, so dating Itbulaga. Garo pati yan, titulo mo niyan, This is it. Yan. Tapos Itbulaga, duman sa 7 pa, nakapot kan Halusos na. Ngayon yan, garo ining It's Showtime kan dating ABS-CBN. Buminalyo sa GMA. Di ba? Duman sa Good Television ay napod ninda. Pero ining Itbulaga, enot ining na ipaluwas digdi sa RPN Channel 9. Digdi sa RPN Channel 10. Digdi ko enot na nahiling ka na ko aki pa. So, television may kaito, engineer siya, black and white. Digdi yan enot na nahiling mga tugang sa Channel 10. Tainaan pinaka-enot na television. Digdi sa Rinconada area. And Channel 10 kan Iriga City. Digdi sa mo ya. Kundi palipat-lipat man, siyempre ta negosyo. Malay mo, pag-abot ka na oras, balik na naman, digdi sa Channel 10. May posibilidad dyan mga tuga. Kung ngonyan, so magkaralaban kayo ito, ngonyan, nag-aramiguhan na dahil sa negosyo. Yan, kaya abangan na, abangan na po ang mga noontime show. Si It's Showtime, yaw na sa GTV kan GMA. Yan. So, Tito Big and Joey, yaw na sa TV5. Kaya abangan mga tugang ang karambulang ini. Pag-abot po sa show bis digdi sa nasyon kan Pilipinas. Abangan niya to yan Maras maray na po itong igwa kitanin ko yan. Ini pating titulong Itbulaga, garo dadango na ini sa korte. Taan nakaisip ka ini si Joey De Leon, Itbulaga! Yun, sa mga aki. Kundi, so, ginibuninda, so, nag-produce kan programa, so, tape. Hindi garo, igwa na ngunyan na property rights na, kung sa yan nakakakayan, garo, dapat duwan man talaga yan. Kundi, nasa mga maorag na abogado naman yan, Linda. Ayan, mga tugang ang Rigodon. Rigodon ngunyan, digdi po sa nasabi ng mga non-time show. Si Willie, sa indaw si Willie. Digdi ka na lang sa Channel 9. Tanganing at least may pagpipilian ng tao. Ang Channel 9, kuyan man yan, entire Philippines man po yan. Ibigin pa kita Diba? muli. Kaya, digdi ka na lang, Willie. Kaya na magpara pakisuksukan dyan na sa iguana. Digdi ka na lang. Papadabaon mo ika. Kung magdigdi ka sa DCKI TV10, papadabaon mo ika. Kaya ka pa ba? Diba? Kung may puso. May na mga tugang 10 minutes na sana bago po magabot. Oras na alas 11 nin pagkaaga. Tamis. Berdaw manining bareta mga tugang duman sa Honduras. Kung iwasan man kita. Pati palan mga babae sa correctional nagkakigwamanin rambolan. Malata 25 mga tugang ang
gadan. Huwag Mga darakulang babae man kaya ini, oh. Mga na karsel. Ano, lagkay guaman in Rambol. Duman sa nasyon kan Honduras mga tugang. halos nila Na-discover po kan mga otoridad mga tugang na 25 bangkay kan mga babae duman sa women's prison sa nasabi ng lugar. Ini po ang report kasunod ka nangyaring riot sa nasabi ng nasyon. Sabi kan tagapagtaram na si Yuri Mora, pinagprobaran kan mga otoridad na sambitonan pagkakabistuhan kan mga bangkay. Na naggapoon ang riot mga tugang sa Sentro Femenino di Adaptación Social Prison sarong Women's Penitentiary 20 kilometros ang rayo sa sa capital city na Tegucigalpa. Duman po yan sa Honduras mga tugang. darama Sabi ano? lagi Kadakol man palan kan mga araw kayo nangyayaring ko yan. Rambol sa prisuhan kan mga babae duman po sa ibang nasyon mga tugang. tulog ko ay naalala mukha mong mamo at kay ganda Ano daw ining sarong bilyonaryong mabisita kutana naman sa Titanic mga tugang, nadamay po sa nawawarang submarine. Grabe ano. Kabilang da sa mga lunad kan nawawarang submarine ang sarong milyonaryong mabisita kutana sa Titanic. Aram ni don Titanic. Pinagbisan bilyonaryong Briton na si Hamish Harding sa 5 lunad kan nawawarang sadit na submarine na ginamit kan mga turista pasiring sa lokasyon kan pinaglubugan kan Titanic o barko. na pag-ibig Ini po nawaran submarine sa kadagatan na parte kan southeastern Canada. kay na Sinabi kining nagbiyahe hali sa Cape Cod, Massachusetts, Amerika kan Biyernes, Hunyo 16. Papairaro man submarine kini kan Lunes nin paggaga. Kung kaya kan magirarom sa dagat, ansarong submarine abot sa 4 na aldaw, alagad dahil na po masiguro kung nasa irarom pa kan dagat ang submarine o naglataw na sa naman huli sa mayo ng komunikasyon digdino. Kaya yan po mga tugang kadakol po ngunyan na ginigibong pagi ang US Coast Guard sa pamamayan ni Rear Admiral John Mauger. ay napapay Maano daw naman sa Titanic mga tugang. mapal Sige po, ako mapaaram na digdi sa programa Bicol Connection ngunyan Petsa 22 Huwebes kan bulan na Hunyo. Happy birthday kay John Michael Birdie Florence sa kuyang aki. at kay Birthday ngunyan. Pasensya na. Medyo mayong pera si daddy. Ano daw ako bako mo na akong mayaman an aki kong ini an apod sa kuya engineer siya daddy. Pasensya na mayong pera si daddy ha. Bakal na sa nakita at tiyanin ko yan in batag na kalibo prito sunta so hinog. Pwede na yan ha. Sige, ako po mapaarap na mga tugang digdi po sa tuyang programa ngunyan. Salamat na marhay. Kaibanan niya to si Engineer Chapoy na obra sa main control. Siyempre, ang mga nakapalibot sa iyang mga Superman. Sinda Gerald Ramos, John Ernest Flores, Ryan Husias Kaido, Santiago Llanes, si Kim Venegas. Sinda po ang mga ECE on-the-job training. Digdi sa RPN, DCKI, kan na CSPC Nabwa. pag ako Jimmy Guanzon sa information. Si Engineer Abilin Dontoralio naman sa transmitter side and the Bert Cabrillas. Ako po batugan sa inyong amigo sa radyo ni po si JB June Verde Floor. Salamat po kan sa inyong pagantamay